Nilo nació en una jaula colgada en el balcón de una vieja casa, cerca de la orilla de una selva tropical. El sol salía todos los días con el mismo ángulo, y las sombras de las rejas dibujaban líneas repetidas en el suelo. Desde lo alto, veía el cielo como una pintura lejana, donde otras aves trazaban caminos que él solo conocía por escuchar. Doña Elisa, la anciana que lo cuidaba, hablaba sola mientras regaba las plantas. A veces cantaba bajito. Nilo la imitaba y ella sonreía, creyendo que él entendía. En realidad entendía sí, no las palabras, sino la melodía triste de la soledad. Por la noche, el viento traía historias que venían del bosque. Nilo escuchaba curioso, soñando con el sonido del aire cuando se es libre, pero el sueño siempre terminaba con el tintineo del candado. Las alas, para él, eran solo adornos, bellas, pero inútiles. Aún así, había un brillo en sus ojos que ni las rejas lograban apagar, un deseo tímido, silencioso, que crecía cada vez que el cielo cambiaba de color. Esa noche, el viento llegó distinto, caliente, inquieto, con olor a humo. Doña Elisa dormía en el sillón cuando el crujir de la madera quemándose rompió el silencio. El fuego empezó pequeño, escondido en la cocina, pero pronto devoró las cortinas, las paredes, los retratos. Nilo, desesperado, golpeó las rejas con sus alas, gritando el nombre de la mujer. El humo lo cegaba. Un estallido más fuerte, y la jaula cayó. El hierro se abrió, y por instinto saltó. El aire lo envolvió en caos y luz. Batió las alas sin coordinación, más por ganas de vivir que por fuerza. El calor lo empujó lejos, y el cielo, antes inalcanzable, lo tragó. Atrás, la casa ardía como un sol nocturno. Miró una última vez, viendo la silueta de Elisa desvanecerse entre las llamas. El miedo y el dolor se mezclaron con algo nuevo, un hilo de libertad. Por primera vez, el cielo no estaba distante. Era peligroso, sí, pero también estaba vivo. Y Nilo, entre cenizas y chispas, descubrió que las alas solo tienen sentido cuando no hay suelo que te sostenga. Despertó entre la frescura de la tierra húmeda. Los árboles se alzaban inmensos, con hojas que susurraban al tocar el viento. El mundo olía a lluvia y libertad, pero también a vacío. Nilo trató de entender dónde estaba. Ningún sonido humano, ninguna voz conocida. Solo el zumbido de los insectos y el murmullo del follaje. Intentó volar, pero un ala dolía. Cada intento era un recuerdo del incendio. Con hambre y miedo, se arrastró hasta un arroyo. El agua reflejaba un cielo tan azul que parecía burlarse de él. Mientras bebía, escuchó risas, no humanas. Risas de alas. Un grupo de aves coloridas cruzó el aire, libres y despreocupadas. Nilo quiso llamarlas, pero el sonido que salió fue ronco, triste. La noche cayó despacio. Se acurrucó bajo una hoja grande, observando el brillo de las estrellas. Allí, por primera vez, sintió el peso de la soledad. La libertad, pensó, podía ser tan fría como el metal de una jaula. El amanecer trajo el sonido de alas rápidas. Una pequeña golondrina se posó cerca de él, inclinando la cabeza con curiosidad. «Parece que estás perdido», dijo con una voz ligera como el viento. Nilo contó su historia con pocas palabras, y Lira rió, no con burla, sino con asombro. «¿Nunca volaste de verdad?», preguntó. «Solo lo suficiente para caer». Con una chispa de desafío, ella saltó al aire y giró a su alrededor. «Entonces mira, loro de las cenizas, el cielo no es un lugar, es una costumbre». En los días siguientes, le enseñó sobre las corrientes de aire, sobre cómo el viento no se domina, se acompaña. Le mostró el sabor dulce de las frutas, la frescura de la lluvia, la belleza de las nubes reflejadas en el lago. Nilo empezó a reír de nuevo,
y por primera vez desde el incendio no sintió miedo. Pero cuando Lira volaba demasiado alto, él aún dudaba. Las rejas habían desaparecido, pero el miedo seguía viviendo dentro de él. Un sonido metálico resonó entre las copas. Era un tucán enorme y colorido, con el pico reluciente. ¿Quién es el nuevo aprendiz del bosque?, se burló Tuk, observando a Nilo. Tiene alas doradas, pero miedo de usarlas. Lira lo reprendió, pero Nilo, herido en su orgullo, respondió: quizás solo necesito un buen motivo. Tuk rió y señaló el árbol más alto. Desde allá arriba, el mundo cambia. Si tienes valor, encuéntrame allí. Nilo lo intentó. Batió las alas, subió medio metro, cayó. Lo intentó de nuevo. Las hojas lo acogieron como brazos cansados. Tuk soltó una carcajada que resonó por toda la selva. Cuando llegó la noche, Nilo guardó silencio. Lira se posó a su lado y dijo: el cielo no es un enemigo, solo parece más grande cuando lo miras desde abajo. Él no respondió, solo observó las estrellas y se preguntó si algún día podría tocarlas. El viento sopló entre las hojas y juró oír algo, una voz antigua llamando su nombre. Los días siguientes fueron grises. El cielo volvió a parecer distante. Nilo caminaba entre raíces, escuchando el eco de la risa de Tuk. Cada intento fallido lo hacía más pesado. Encontró en el suelo una pluma chamuscada, quizá suya, quizá de otro pájaro. La guardó, recordando el fuego, a Elisa, el dolor. Lira lo observaba en silencio. Sabía que algunas heridas no se ven. No tienes que demostrar nada, Nilo, le dijo. Pero él sabía que debía demostrarse algo a sí mismo. Esa noche el viento sopló fuerte. Los árboles se doblaban y el aire parecía lleno de voces. Quien teme al cielo vive atado al suelo, murmuró el viento entre las hojas. Nilo cerró los ojos. La frase retumbó en su mente. El miedo no era el enemigo. Era el límite que él mismo había dibujado, y por primera vez pensó en cruzarlo. El cielo se oscureció en cuestión de minutos. Los relámpagos rasgaban las nubes y los truenos hacían temblar la selva. Lira voló hacia su nido para salvar a sus crías, pero el viento era cruel. Nilo observaba desde el suelo, indeciso, con el corazón en guerra. La lluvia comenzó. Fría, cortante. Los árboles se doblaban ante la furia del cielo. Entonces oyó de nuevo: las alas no sirven para huir, Nilo, sirven para descubrir. Era la voz del viento, más clara que nunca. Sin pensar abrió las alas. El aire helado lo empujó hacia atrás, pero insistió. Cada batida era una elección, cada temblor una respuesta. Subió entre ramas, sintiendo la fuerza del mundo empujarlo y sostenerlo. Por primera vez, el miedo no lo paralizaba, lo impulsaba. Y allá abajo, entre la lluvia, algo lo llamaba: el rugido del río. Lira estaba atrapada entre ramas rotas, cerca de la corriente. Nilo se lanzó al aire, las alas abiertas, el cuerpo pesado de valor. El viento lo golpeaba, pero también lo guiaba. Planeó tambaleante hasta alcanzar a su amiga. El agua subía rápido. La sostuvo por las plumas, batiendo las alas con toda su fuerza. El peso era insoportable, pero algo dentro de él gritaba: «Continúa». La lluvia lavó el miedo, y el trueno se volvió la música de su superación. Cuando por fin aterrizaron en un claro, exhaustos, el silencio fue el sonido más hermoso. Nilo miró al cielo, respirando el aire de la victoria. No voló perfecto, pero voló. Lira sonrió débilmente. Ahora lo entiendes. El cielo siempre te estuvo esperando, y Nilo, por primera vez, lo creyó. El amanecer llegó sereno, con el sol disolviendo las nubes en oro. La selva destilaba luz. Lira descansaba, herida pero viva. Nilo volaba en círculos cortos, probando cada batida, cada impulso. El viento ahora era un amigo, no un desafío.
Subió más alto, cruzando el límite de los árboles. Desde allí vio el mar por primera vez, una inmensidad azul que parecía respirar junto con el cielo. La sensación era indescriptible: miedo y euforia, libertad y recuerdo. Pensó en Elisa. Imaginó su voz diciéndole que volviera a casa, pero la casa ya no existía. Ahora él era la casa, hecha de viento y coraje. Voló hasta que el horizonte lo envolvió y el mundo se volvió solo sonido y luz. Días después, Nilo se posó en un acantilado frente al mar. El viento traía sal y recuerdos. En el pico llevaba la pluma chamuscada. La observó balancearse, cargada de pasado. «Adiós, Elisa», susurró. Soltó la pluma al aire, y ésta danzó entre las corrientes hasta desaparecer en el brillo del sol. Nilo abrió las alas y sintió que el viento lo llamaba, no para huir, sino para seguir. Ascendió, cortando el cielo en espirales suaves. El mundo abajo parecía pequeño y el miedo lejano. Las cenizas del ayer quedaron atrás, disueltas en la brisa. Ahora solo existía el azul, infinito, silencioso, libre. Y cuando el viento lo envolvió por completo, Nilo comprendió: la libertad es el primer vuelo después del miedo. Y siguió volando.